Now tell all the Israelites to meet me at the Mount Carmel. Also to bring 450 prophets of Baal, 450 prophets of Baal, and the prophets of Asherah to eat at Jezebel or who eat at Jezebel's table. So Ahab called all the Israelites and those prophets to Mount Carmel. And then Elijah approached the people and said, "How long will you decide between two choices? If the Lord is the true God, follow him. But if Baal is the true God, follow him." But the people said nothing. Elijah said, "I am the only prophet of the Lord here. But there are 450 prophets of Baal. Bring two bulls. Let the prophet of Baal choose one, and I will kill it and cut it into pieces. And let them put it and put the meat on the wood. But they are not to set the fire to it. I will prepare the other bull and put the meat on the wood, but not setting the fire on it. You prophets of Baal, pray to your God, and I will pray to my Lord. The God who answered by fire, the God who answered by setting fire to the wood, it is the true God." All the people agreed that this was a good idea. Then Elijah said to the prophets of Baal, "There are many of you. So you go first. Choose one bull and prepare it. Pray to your God, but don't start the fire." So they took the bull that was given to them and prepared it. They prayed to Baal from morning until noon, shouting, "Baal, answer us." But there was no sound, and no one answered. They danced around the altar they had built. At noon, Elijah began to make fun of them. "Pray louder," he said. "If Baal really is a god, maybe he's thinking or is busy or is traveling. Maybe he is sleeping. So you will have to wake him." The prophets prayed louder, cutting themselves with swords and spears until their blood flowed, which was the way they worship Baal. Ngicela ungayiqedi. Hallelujah. Ngisacela bazalwane ningiphe indlebe. This is a story, or should I start by saying my messages these days is focused on crossing over to the other side. uNkulunkulu ubekile umlayezo ukuthi ngiprepare abantu bakhe to cross over to the other side. Omunye umuntu angabuza ukuthi, "Which side are you talking about?" The other side. The Bible talks about the other side. The Bible talks about the new season, the new place. Hallelujah. So now, as we are about to cross over to 2025, this is a message evela kuThixo. Uthi uThixo apho endishumela khona andixelele abantu ukuba basilungisele ukuthi bathi cross over. And uThixo uthetha into. Yamandla wokuba wonke umuntu akabe semandleni. Why? Because xa sithi cross over to 2025, kuzawufanela sicrosse ngamandla, because xa singacrossanga ngamandla u2025, kuza kwenzeka into enzeke ngo2024. Ezabaninzi apha akho nto enzakele ebomini babo. So now uThixo usilungiselela u2025, but xa uThixo esilungiselela u25, uThixo ufuna wonke umuntu abe semthandazweni, abe semkhulekweni, akhuleke, afunde izwi likaThixo. So now uthi uThixo, faka into yomthandazo, faka into yomkhuleko, abakhuleke, because kukhulu futhi kuninzi uThixo asibekele kona ku2025. Oh Thixo, kwangathi ngaba nabantu abakholwa lilizwi likaThixo, abantu abathi ndizawuthatha ukusho kwakhe, ndenze le nto uThixo athi mandiyenze, ndikholwe lilizwi likaThixo. Now apha esifunda khona, nangu Jezebel unabaprofethi bakhe, bahlala etafuleni, batshe etafuleni likaJezebel, abaxelela izindaba uJezebel. UJezebel umelene nabaprofethi bakaThixo. uJezebel ukhipha umlayezo othi ababulawe abaprofethi bakaThixo. uJezebel ubhidliza ialtar likaThixo, uvusa ialtar likaBhali. Haleluya! Abaprofethi bakaJezebel bathi asibafuni aba baprofethi bakwaIsrayeli. Why? Because abaprofethi bakwaIsrael bathetha inyani, bathetha izwi likaThixo. Haleluya! Now nayi impi phakathi kwabaprofethi. After uJezebel akhiphe umlayezo othi akubulawa abaprofethi, kwaba khona umuntu okuthiwa nguObadiya igama lakhe. uObadiya lo uthe esokuzwa ukuva into okanye imessage ethi ababulawa abaprofeti bakaThixo, wathatha 100 yabaprofeti, wahamba nabo, wayobafihla, wabafihla kuma caves awu2. Icave eyi-1 wafaka 50 yabaprofeti, the second cave wafaka another 50, wavala, wathi hlalani la, kungabikho mntu ohamba, hlalani apha, mna ndizawuzisa ukutya namanzi, nitye nisele. Bafihlwa abaprofeti. Yafika imessage yokuba akuyobulawa abaprofeti. Babulawa bonke abaprofeti bakaThixo. Wabaleka uElijah noma uElijah. After uElijah esezwile ukuthi babulewa abaprofeti, wabaleka. Now xa sekabuya, uyabona ku2025 abantu ababalekayo manje ku2025 kufanele bajike, bafacane nee-challenges zabo. Kukho abantu who are running away from their challenges now, but 2025 you need to make a U-turn and face your enemy, because right now you are on the run, you are running away from your enemy, but come 2025 we are going to face our enemies. We don't care how many are they, but we are going to face them. Now uEliya wabaleka, kanti uEliya ubaleka nje, uObadiya kukho abaprofeti abafihlile. Wabuya uEliya, xa ebuya wahlangana noObadiya. Ithi iBhayibhile kwakunendlala eSamaria. Now uthi uAbadiya kuAhab, mamela Ahab, imfuyo iyafa, akunakudla, asihambe ndoda sohlukana, omnye uzawubheka kweli cala, omnye abheke kweli cala, sifuna ingce ukuze sikwazi ukuthi imfuyo yethu, impahla ikwazi ukudla. Ithi iBhayibhile bohlukana, uAhabi waya kweli cala, uObadiya waya kweli cala, kanti kweli cala uObadiya aya kulo uzawudibana nomprofeti kaThixo uEliya. Ithi iBhayibhile wathi uEliya kuObadiya, hamba oxelela ukumkani wakho, hamba oxelela your master ukuba ndilapha, ndibuyile. Kawuxelela umelwane, siyabuya ku-2025, sibuya ngamandla. Asifuni ukwazi ukuthi itheni into ku-2024. Mamelani bazalwa, if sizawukholwa lilizwi likaThixo, sihlale emthandazweni, sihlale emkhulekweni, kunamandla uThixo azosipha wona ku-2025. Izinto bezisohlula ngo-2024, ngo-2025 sizazibhidliza, sizazibhidliza. Ngo-2025 asibuyele emumva. Khawuxelela umelwane ukuba hamba onxelela your master ukuba ndilapha. Ndiyayithanda le nto ethethwa nguEliya, uthi, "Go and tell your master that I am here." The question is, Eliya usithatha phi isibindi esingaka? Kaloku wena bobalekile nje, utheni ukubuya uzothi hamba uxelela umaster wakho ukuba ndilapha? Uthi uObadiya, andisoze ndikwazi ukuyoxelela umaster wami, kaloku umaster wakhupha wonke umuntu, wafunwa wena Eliya, wafunwa ezintabeni, wafunwa yonke indawo, khange sikufuma. Xa ndizawuthi mina ulapha, uzandibulala. Uthi uEliya, soza kubulala. As long as my Lord, as long as my God liveth, asoza kubulale your master. Ithi iBhayibhile wala uObadiya, wathi soze ndiye kulaa muntu, uzandibulala. Uthi umprofeti, "Listen what I'm telling you, asoza kubulala." In other words, the prophet is saying, what I'm saying is gonna happen because I am a prophet of God. I cannot lie because I speak what God is saying. I'm telling what God is telling me. I'm doing what God is doing. In other words, uthi umprofeti, soza kubulala, noma ngafisa ukubulala, soza kubulala. Why? Because uThixo kunento afuna ukuyenza. Kawuthi Thixo yenza into, kawuthi Thixo yenza into, njabulo, Thixo yenza into, Thixo yenza into. Na iBhayibhile sesiyangena ku-2025, kukho izinto ku-2024 yobazalwane, soyiswe izinto, soyiswe zikolotu, soyiswa imisebenzi, soyiswa izinto, kodwa uThixo uthi ndizoxelela abantu ukuthi 2025 sibetha i-turn around. Ezaa zinto bezisileqa, ezaa zinto bezisohlula, uthi uThixo 2025 sizawukwazi ukuzenza. Kawuthasha ababili abathathu, uthi kubo kunezinto ezishintshayo, kunezinto ezijikayo. Kawuthinta ababili, thinta abathathu, uthi melwane, vuka ngoku, vuka, nangu uThixo selafikile. Vuka melwane, vuka, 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 vuka. Come on, come on, touch two, three people and say, "My master Elijah is here." Khawuxelele, khawuprofethe phezu kobomi bakho, khawuthethe nemeko yakho, khawuthethe nale nto beyikuhlupha ku-2024, khawuthethe nale nto beyingenzeki ku-2024, uthi wena swela umsebenzi, sendikhona, ndilapha. Khawuthethe nale nto yomtshato obongawufumani, ufumana ii-promises kodwa ingenzeki. Khawuthi, "Mtshato, sendilapha." Khawuthethe nezimali bothi uyazibeka, amadimoni azibe, amadimoni azintshontshe. Ithi, "Zimali, sengilapha." Khawuthethe phezu kwemeko yabantwana bakho abasela utshwala, abatya ii-drugs, uthi, "Bantwana bam, sendilapha." Khawuthethe phezu kwalaa bhizinisi yakho engafaki imali, etya imali yakho, uthi, "My business, sendilapha." Namhlanje sizobingelela, siyabingelela ukuthi sesila. Hayi bazalwa, bakhona abantu abakholwa lilizwi likaThixo. Khanixelela amagqwirha ukuba, "Magqwirha, sesilapha, sesikho." Khanixelela abathakathi ukuba silapha, sesikhona. Hey, khawuthinta abantu ababili uthi, "Sesilapha, sesilapha, sesilapha, sesila, sesikho, sesikhona, sesikho, sesikhona." Baphi ababavala izingcango? Baphi abavala iintsikelelo zethu? Baphi ababopha into zethu? Akhe nibaxelele, sesilapha, sesikhona, sesilapha. Hayi Mthatha, khanithethe kuvakale ma njena. Sesilapha, sesilapha, sesifikile. Where is your master? Hey, khawubuze ukuba, "Where is your master?" Go and tell your master that I am here. Kuthetha uEliya, uthi hamba uyoxelela umphathi wakho, lokuphethe, lo phezu kwakho, okhuluma izwi, hamba umxelela ukuba sendifikile, sendilapha. Allow me to declare in the name of Jesus, 2025, right now we are sending a voice, we are sending a sound, we are sending a message to every devil worshippers, we are sending a message to every witches ukuthi sesifikile. Hayi, asifikanga, sigalelekile. 2025, noma ngabe kuvaliwe, kuthiwa sizukumbona, ndithi mna siyangena ku-2025. Ake singena, ake singena, siyangena bazalwa, siyangena bangcwele, siyangena. Ena singeni sodwa, sihamba noYesu, sihamba noYesu, sihamba noYesu, singena noYesu, singena nentambiso kaThixo. Oh hallelujah! Kawuphinde for the last time uthi, "Sesifikile, sesikhona." Hey, we are here, we are here. Kuzawuvakala zonke indawo apho khona khona abantwana bakaThixo, kuzawuvakala ukuthi sebafikile. Khawuxelela umelwane ukuthi, "We are here, we are here, we are here, we are here." Go and tell your master I am here. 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 Kukho abantu abahlushwa amadimoni apha, kukho abantu abahlushwa abathakathi apha. Hambani niyoxelela abathaka, hambani niyoxelela amagqwirha ukukutshabalala sekafikile, ulapha, akahambi yedwa, uhamba noYesu, uhamba nengadlangadla, uhamba nomavula kuvaliwe, uhamba nomdala wentsuku, uhamba no-Alfa no-Omega, uhamba nendoda yamandla. Uhamba nendoda yeyikhwepha, uhlala phisa amagebhugebhu, mavula kuvaliwe. Ithi vula Yesu, vula, vula Yesu, vula Yesu, vula Yesu, vula Yesu. 2025 azivuleki izingcango, azivuleki izingcango, sesikhona, sifikile, silapha. Mama sesethandaza, go and tell your master that I am here. Sithanda esi statement: go and tell your master that I am here. Ndiyamthanda umuntu mane osithembayo nguThixo wakhe. Go and tell your master that I am here. Eliya uthela uthetha ngolu hlobo, Nkosi, zolo loku wena bobalekile nje, ithini into yakho? Uthi uEliya, I have make a turnaround. I have made a turnaround. What used to trouble me yesterday, tomorrow I'm making a turnaround. It's not going to trouble me anymore. Kodwa bazalwane, kukhona abantu abangizwayo na? Ngoba lana kunabantu abahlulwe yizimo zabo 2023, za overlap, zangena ku 2024, kodwa namhlanje sizothi cut loose every situation, every situation, every problem, every challenge ku-2025. Uyathanda kathanda usathane, siyangena, siyangena, hey, siyangena, siyangena. Kawuphinde uthi melwane, siyangena 2025, siyangena, siyangena, siyangena. Yabona, ngifuna siyenze prophetically this thing, ngifuna sideclare. Hayi, baya, yabona, bayibambile laba, bayibambile laba, bayashesha ukubamba. Mamela, mamela, we are going to declare. Everybody stand on your feet now, stand up now, stand up now. Ngiyayithanda le ngiyibona la ngaphambili, kunabantu abakwazi ukubamba kwelikamoya. Ndifuna abantu abazawumuva bathathe three step alikhabosa libarondokosaya. Ngifuna abantu bathathe five step, thathani five, take five steps, take five steps, take five steps and move forward. Ola makusha le yila babosanda shiya babosa ena babosa, five steps, ngoba siyakunyaka 2025, 2025. Take five steps and move forward. Uthi 1, uthi 2, 3, uthi 4, uthi 5. Take five steps and move forward. Yes, something is happening now. Elamakhosaya. Something is happening now in the realm of the spirit. There is a move, there is a shift that is happening now. Ushaha, bazalwa, 2025 izinto zakho ziyashifta, ziyagudluka, ziyashifta, ziyashifta, ziyashifta. Kudala uma endaweni eyiwa, ngibona uThixo agudlula izinto, ziyashifta, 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 ziyashifta. Ngibona izingcango ziyavuleka. Hey, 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 hey! Ushikabaha, moya ongcwele, kukho abantu abalivayo izwi, kukho abantu abakholwayo. Hey, Shadabababosa. Your situation is changing. I prophesy a turnaround upon your life. I prophesy a new season upon your life. I prophesy an opening of doors upon your life. I prophesy breakthrough upon you. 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 Hey! Vula Thixo. Vula Thixo. Vula Thixo. Vula Bawo. Vula. 2025 sivulala Thixo. Sivulala Thixo. Sivulala Thixo. Phambi isandla sakho. Make a 3 minutes prayer. A 3 minutes prayer. And ask God to open new doors. Shikaparadebobosa. Shiabababasika. Shiabababasanda. Shiabababa yekerebe. Shinamamamandobobo. Ikalebesika. Ikalababosa. Ikandelemos. Ikandalamasuka bayame. Ikalabababosia. Open your doors, oh God. Open your doors, Father. Likatilima sikilibaha. Mikadila makudaya. Makadelebesa. Yalabashada. Yalababasa. Yanda idamos. Oh, mama. Yalababosa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Qhwabela isandla kakhulu Yesu. Qhwabela isandla kakhulu. Labababosa. Yena na mama. Ikados. Thank you, Jesus. Phinde umqhwabele isandla kakhulu. Yena bababasa. Yena bababosa. I'm feeling in my spirit there are people abakhona la ewuboshiwe. Yo uboshiwe. Uboshwe ubathe uyazama. Ubotshiwe, ubotshiwe, ubotshiwe. Uthi uThixo namhlanje ndixelela abantu ukuba izinto zabo ziyaqaqeka. Woo. Woo. Hey. Kukho abantu namhlanje izinto zabo eziqaqekayo. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Ndibona amafindo abopha impilo yakho. I want you to make a turnaround 5 times. Kukho izibopho, there are ropes that are breaking now. Turn around 1. Turn around 2. Turn around 3. Turn around 4. Turn around 5. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Oh, hallelujah. Turn around. Chains are breaking now. Chains are breaking now. Hey! Make a turn around 5 times. Come on, come on, come on, let's go. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Oshata. Ushayabosa. Erebebesika. Mondolabosia. Ikabababosia. Ikamandelabosa. Renamabababosaya. Dondobokosaya. Ribababosikeya. Rekatalabababos. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Oh yes, I feel the anointing. I feel the power. I feel the anointing is in the house. Something is happening now. Close every door. Close every door. Kungabikho mntu ophumayo. Valani iminyango. Valelo cango kungabikho mntu ophumayo. Nangu uThixo selafikile. In the name of Jesus. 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 Yalela imimoya. Yalela amadimoni. Yalela abathakathi. Yalela amaloyi. In the name of Jesus. Yalela ama-devil worshippers. Yalela ama-satanist. Every agent of the devil. I command you now to go. I command you now to leave. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shaya izandla zakho. Bulala uThixo. Bulala uYesu. Amaketanga aqashukile. Izibopho ziqashukile. Rela bosa. Shikaba. Rela bosa. Qhobele kakhulu uyasisana. Hlala phansi. Hlalani phansi. Hlalani phansi. Hlalani phansi ngiyeza kubo. Ningabajahi. Ningabajahi. Ningabajahi mama bayekele. UThixo uzawusebenza. Ningabajahi. Bathi bangaphumi. Ngabikho umuntu ophumayo. Ngabikho umuntu ophumayo. Ngabikho umuntu ophumayo. Oh hallelujah. Kusezumlilo. Wawa. Kusezumlilo. Kusezumlilo kaThixo. Kusezumlilo odlayo. Kusezumlilo oqothulayo. Kuzumlilo. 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 Uyazumlilo. Bazosha abathakathi. Bazosha abaloyi. Yes Lord, yes Lord, yes Jesus. Yes Jesus, yes Jesus. Yes Jesus. Shilabasa. Yena. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ake simqhobele isandla one more time. Mhlaliseni phansi. Mhlaliseni phansi. Mhlaliseni phansi. Ndifuna ukugqibezela le message. Nginitshele ndinixelele into ezokwenzeka. Ndinixelele bazalwane. Ndinixelele into ezawukwenziwa nguThixo. Mamelani. Abanye apha ayisinto yokuba izinto azenzeki kuwe. Ingxaki kunezinto obhekene nazo. Kukho izibingelelo apho kubizwa khona igama lakho mihla namalanga. Kukho abantu abathi wena soze uyibone impumelelo. Ndithunyiwe nguThixo namhlanje. Abanye uyazibuza ukuba kwenzakala ntoni ngobomi bam, mara into ebuhlungu, abanye nizababona aba bantu ababambe izinto zakho. Haleluya, haleluya. Ibani ready. I don't know uba ndizawukwazi ukujongana nibukane nabo, because abanye bakhona kwaphaa kwifemeli yakokwenu. Oh, because abantu bathi uba ndiyadlala. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless his holy name. For he has done great things. He has great things. Hallelujah, Lord. He has done great. Bless his holy name. He has done great things. He has done great things. things. Hallelujah. He has done great things. Hallelujah. Yes. Done Great things. Blessed holy. Holy name. He has done great things. He has done Great. great things. Hallelujah. Yeah. He has things. He has done great things. Oh, yes. He Yeah. Ooh, bless his holy name. Uzawukwazi ubukana nabo, uzawukwazi ukujongana naba bantu. 'Cause into bebayenza ebumnyameni, uThixo uyayityhila ngoku. Khawuzimelwa uready ukujongana naba bantu. Khawubuza laa mama ukuba, mama, uready ukujongana nabantu ababulala abantwana bakho? Mama, uready ukujongana nalaa sis owathatha umyeni wakho? Uzawukwazi ukujongana nalaa mntu owakugqothisa emsebenzini? Uzawukwazi? Preparing abantu, sendiyothandaza. Yekela shabalala iindaba zabantu, because what I saw when I was praying, it's very painful. Eyi, ungabethwa mani ngabantu ne, ungabethwa ngabantu abakude abangakwazi. Ayikho into endivisa ubuhlungu ukubethwa ekhaya. Sibuza uba kanti ndathi ndenze ntoni. Abanye babethwe ekhaya. Kukho abantu ababopha into zakho, ayizibotshiwe mani. Thank you, Jesus. Ake sihambe nje mama, yazi ke sihambe nje. Thank you, Jesus. Hayi, sihamba nje. Sisecaweni nje, siyahamba nje. Hayi, xelela umelwane akho nto. Bahamba nje. Sihamba nje. Hawu. Unjani kanti lo sisi na? Hawu, ndizihambela naye kakuhle, ndimenza into. Ndiyazihambela nje. Hayibo, uthini? Hayi, ake ndizame omunye. Khe ndizame omunye. Ndizihambele nje, akho nto. Siyahamba nje. Siyahamba nje. Hayi, umuntu akaphamisa intloko, wonke umuntu ufuna ndijonge. Gabi, hayi, asihambe mani sisi. Asihambe mntasa, asihambe. Thina asihambe mntana sekhaya. Thini? Asihambe. Siyazihambela nje wena sisakho nto. Sihamba, ndiphoxa nguloya sisi, ndithi ndihamba naye. Andimazi uba wenza ntoni. Uyandiva? Ndithini? Ndiyaphoxa Nkosi yam. Hawu, ndizihambela naye kakuhle. Andimazi uba ithini into yakhe. Nangu sisi uyasuka uyaspringa, andiyazi sisi. Ndiyajonga apha ezinyaweni, andiboni kwaspring. Hayi, sihambe mani sisi. Uyababona aba babhuti? Uyabona aba botata? Uyababona? Uyababona kakuhle? Okay. Ujonge apha esihamba kuza lokhu ndikubuza ii-questions. Uyabona apha? Uyabona uba kunantoni apha? Kunantoni? Nemali. Kunantoni? Nemali. Ujonge. He has done great things. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Hallelujah. Yeah. He has done great things. Bless his holy Bless his holy name. Molo sisi. Molo wethu. Alright. Khawuze mani sisi, sithi uhamba. Yi-walk nje wena sisi, akho nto, yi-walk nje nomfundisi. Oh, uyamquma sisi. Okay, mquma mntana, mquma sisi. Haleluya. Sendifuna ukothandaza, niyezwa bazalwane? Ndifuna ntoni? Ndifuna ukothandaza. Musani kumphazamisa. Yababona babotata, yababona, babona kakuhle, ubajonge kakuhle. Ya, oh, so right uba singahamba selo right, azisekho ispring apha ezinyaweni, zisekhona. Okay, uhamba umntana kokwenu loya, sisi wakho, sisi wakho. Okay, iza sisi, sesiyothandaza bazalwane. Umntana kokwenu. Oh, thank you Jesus. Wena sisi, lento yamalaphu aphephule, sathi esinye isangoma phaa kuTikTok, lo Tshabalala uthwele, uyaxoka. Kutheni xa abantu besiwa phaa ecaweni yakhe abambhoze ngalaa ndwangu ephephula? Wathi laa ndwangu kuthi manje ndiyoyika ukuthi ninxibiswe ezi ndwangu because sasangoma sizothi ndayitsho le nto kaJabs. Hayi, myeke bhuti, ungawusamkhulula. Uright sisi, uyafunda isikolo? Ewe, ndiyafunda. Ufuna ugrade bani? Bendisenza ugrade 12, tata. Senza ugrade 12? Ewe, tata. Wena sisi, ugqibile? Bendisenza grade 12. Nawe ubusenza ugrade 12? Utheni ngoku? Ndigqibile kaloku. Oh, xa usithi ubusenza ugrade 12, meaning this ebuwenza ugrade 12. Iyi kaloku isiXhosa nesiZulu zibuye zehluke. NgesiZulu mawuthi bengenza, uthi bendisenza ugrade, ngesiZulu ngathi uthi ngamenza ugrade 12, sendigqibile. Ubusenza ugrade 12 this year. Okay. Ugqibile ubhala? Ma grade 12 bagqibile ubhala abantwana? Hayi mos, nditsho pha. Abakagqibi bonke. Ndimangazwe le nto endiyibone phaa eWusi xa siyothandazisa. EWusu, ewe, sendlule phaa eWusu. Ya, ndiyabonga wena ntombam ukundicorrecta. EWusu. Hayi, eWusu bakhululekile abantwana. Hayi, bebabushaya namhlanje. Ndiyazibuza uba itheni le nto yalabantwana, sebagqibile? Kwaba ngathi into enokuhlanjwa kwepeni, yazi mos le nto kuthiwa sihlambe ipeni. Zenziwa lala le xa abantu begqiba, i-student zigqiba ubhala, zithi ukuthi xa ubabuza bathi hayi tata, sahlamba ipeni. Yenziwa nalapha, yenziwa. Ndifuna ukothandazela abantu, ndifuna ukukhulekela abantu. Imaka mntanam, ikho, eish, ukuthi ezinye izinto zisensitive, zisensitive for i-public, for emoyeni, but ke it's very sensitive enzeka kulo sisi, and naye akayiqondi, and uzathola ukuthi futhi akayihoyi nakuyihoya, kanti yinto eserious ezokufakela ingxaki kuhamba kwesikhathi. So into ke ukuthi i-sensitive sisi, ngabe ndiyakuxelela ukuba what is happening when I know you don't hoya it, uthatha uba just something nje, kanti into enziwe ngumntu. Amen, haleluya. Ndizakuxelela mntanam off air. Usemoyeni nento ukuthi ke apha kunabantwana abancinci nabantu abadala, kungcono ndikuxelele wedwa. Sakhulekela kodwa eva, sakhulekela uThixo uzakukhulula. Andifuni eyenzeka kusisi ize kuwe, eva. Apha kwendeva lo ndizodila nayo, phamisa isandla wena apha kwendiyayivala. Niyayazi into eyenzeka kwifamily, imove from one person to another. Niyayazi leyo nto, bazalwane? Le nto ispirit, umoya omubi. Wena sisi sohlele phansi, uhlezi phansi. Hayi wena sisi, mina nawe besingakagqibi uhamba, sisawokha. So phatha kongxaki mntana meva, ungoyiki, wenze kakuhle waba khona. Iqala ufika apha, uyeqala ufika namhlanje? Ewe tata. Yo hayi, uthandiwe nguThixo. Yo, uthandiwe nguThixo. Yenzelwe inceba. Molo makhulu, uphilile mama? Uphilile mama? Uphilile? Nkosi mama, ndiyaphila. Xa ndikujonga mandikhumbuza esesam elami ixhegwazana, alisekho kodwa belinalo mzimba ongaka. Ya, sisilenda kodwa isilenda sistrong. Bona wesisi bayakufaka le, bakunxibisa nawe isiketi sakho si-right. Okay, no, it's fine. Wena sizihamba uhlala phansi, but iyandiworisa into yakho. Hamba uhlala phansi, khuleka mntana. Zaxelela xa sendigqibile ukuphamisa isandla. Phamisa isandla, ungezi inkosi kuye nomoya ohlasela usisi, ungasondeli nakusondela. Ndiyamfihla Thixo ngaphansi kwesandla sakho esinamandla. Thank you Jesus, thank you Lord, in Jesus' name. Yes, hallelujah, thank you Jesus. Break it, break it loose now, Jesus' name. Phamisa isandla sisi. Hayi sisi, waba serious kangaka. Hayi sisi, andizukuxelela nto mna, bendithi nje sihambe. Xa so userious kangaka, engathi uthi ndiyamblocka nje, angalinga angaqala thethe. Andizuthetha, ayikho into ezathetha kuwo nje, ndifuna ukukubeka isandla qha. Uright? Ndikubeka isandla, uyafuna ndikubeka isandla? Izapha mntanam, izapha sisi, izapha. Phinda futhi uphakamise isandla, Nkosi yam. Siyabulela Moya Ngcwele, siyabulela Thixo wethu. Thank you Jesus. Yes Lord, thank you my Father, thank you Jesus. Yeah. Nakho ke, yabona besiqalile kuwe, sacela uba yintoni, kodwa sihamba uhlala phansi sisi. Isibeleko sakho siright mama? Akho nto ekuhluphayo? Andiva mama. Ikhona tata. Isendisho apha esibelekweni? Ewe tata. Ikhona. Yabona ke, njengoba ume eduze kwam, xa ndisondela apha kuwe, njengoba benihamba nawe so uncomfortable. Kwiwomb yakho, there's something that is happening in your womb. Isibeleko, iwomb, isiXhosa isibeleko, a womb. Yeah, something is happening in your womb. Into enokuhamba hambe kube ngathi kunento oyiva ngaphakathi, aluma sometimes. Ewe tata. Luma xa kutheni? Nanini yenzeka. Never. Yenzeka nanini. Yenzeka nanini nanini. Tata. Ulume. Ndinamaqhuma. Yes, kanti kunamaqhumza, ngathi uma unwaye unganwaye namaqhumza. Okay, sokhuleke lezo. Yeah, zakhula zixelele nawe ukuthi akhuzwe. Into zabo mama ziyahlupha, zibona ngathi uzihloniphise, xelela abanikazi bazo. Amen. Phamsisathi molo mama, uyaphila? Khawuzapha mama, ndifuna nje ukubeka isandla, andifuni into, just ukubeka nje isandla. Phamisa isandla siswa, phamisa isandla mama. Thank you, Jesus. Ume sekhona da wesizwe nasi nayisi sona siya. Mesekhona ume dala dala wesizwe nasiphi nasiphi sona siya bese khona umese khona dala dala we nasiphi siphi nayisi sona siya. Ndiyazibona iinyembezi zakho. Kwenzakala ntoni ku? Kwenzakala ntoni kuwe mama? Okay. Bomi bam bumile tata. Andiva mama. Bomi bam bumile. Utheni? Bomi bam bumile bubheke. Ubomi bakho bumile. Akho nto yenzakalayo. Stagnation nje, kuthule kuthe tu. Xa ujonga wena ucinga yintoni ingxaki? Awazi? Uyathandaza? Uyakhuleka? Bathi awufumani nto. Akwenzeki nto. Okay. Ziphi iidokhumenti zakho? Awuziphathanga? Awuziphathanga? Uzame ngaphi? Ndiva tata. Uzame kuphi apho kuwazama khona? Like we're saying, izinto azenzeki, kune-stagnation nje, kubophile. Uzame phi? That's what I want to know. Ngoba ingxaki yam ndiyaxabana nefemeli yam. Ndiyaxabana nefemeli yam. Ubanga ntoni? Awazi, but nje kunempi efemelini, uyalwiswa, but awazi uba yintoni ubangiswayo. Shem, Nkosi yam. Uzawuba khona ngecawe apha? Awuzubakho? Akuna efowunini yakho, akukho any document yakho? Oh Thixo. La tata umfundisi uza kupha. Inamba yam, xa usendlini uthatha iidokhumenti zakho, ufowunele kulaa namba tata umfundisi zakunika yona. I want to pray phezu kweedokhumenti zakho. Unyanisele xa usithi kunempi efemelini. Amen. Ikho le nto obangiswa yona. Kanti unani wena lo ubangiswa yona? Unantoni lo ubangiswa yona kangaka? Okay, phamisa isandla sisi. Thank you, Jesus. Umese khona umdala wezinsuku nasi sona si. Oh God, have mercy. Baba, iba nomusa Nkosi kuye. Moya ongcwele. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Thulisa Nkosi imimoya. Thulisa uxokozela. Thulisa iphithiphithi. Ixesha lakhe lifikile Thixo lokuba akhululeke. Mkhulule Moya Ngcwele. Yes, Lord. Yes, Jesus. Mkhulule. Mkhulule. Thank you, Jesus. Hallelujah. Naba abantwana bayingaki? By three. God bless you, mama. Uyapha kulaa tata. Nikeni nabo. Phamisa isandla sisi wam. Ikuphatha kanjani le nto? Mayiphele. Kuba buhlungu. Ewe tata. Ewe tata. Angaphakathi. Ngaphakathi. Uye wenze njani ke? Mase mayiqala. Akho nto ndenzayo. Akho nto uyenzayo. Uyafuna ukuyistopha? Ngasaphinde kuhlupha. Are you sure? Are you sure, sis? Awusayifuni? Phamisa isandla ke. uYesu namhlanje uyaphilisa. Mama omdala eze lapha. Mama omdala. Hayi mama. Wena sisilulu semshamani. Funa mama omdala. Mama, mama izapha. Izapha mama. Izapha. Khawuleza mama, sendifuna ukukhulekela abantu. Izapha mama. Izapha. Ngothandaza. Woza la sisi. Oh shem, makhulu. Kodwa ngoba sengicela umama kunendaba mama ne. It's fine. Hlala phansi wena. Thokoza la lamhla lapha. Sendibize nakusapha mama isandla sakho. Ndiyakupha manje mama. Ndikupha le nto yokubeka izandla abantu baphile. Bazoza kuwe bacela umthandazo. Yeva? Ufuna ukuyibona uba iyasebenza? Kaloku uyirisivile mama xa ndisithi. Xa usithi amen, you are saying yes. Uyayireceive. Ufuna ukuyibona uba iyasebenza? Uyafuna ukuyibona uba iyasebenza? Yes, mfundisi. Lo sisi kukho something apha esibelekweni sakhe. Kuhambe kungathi iba buhlungu le nto. So ndifuna ukuthi ke umbeke isandla. Umuntu oqala ozomkhulekela beka isandla mama abe esibelekweni. Isibeleko silapha. Silapha isibeleko. Thandaza ke mama. Thandazele, thandazele, khuza, khuza le pain, khuza le nto epha. Thank you, Jesus. Qabelani uYesu isandla esikhulu. Thank you, Jesus. Hayi, uyathandaza nyani mama. Uzawuthi nxa sekuzi-queue yabantu, mama, uthandaze ixesha elide. Hallelujah. Praise the Lord. Ndifuna ukukubonisa amandla kaThixo le. Khange ndikuthinte ngesandla esibelekweni. Khulekela izandla zikamama le. Umama nguye okhulekela, ubeka isandla. Hamba. You are free. If ipain isekhona, uzandixelela xa ndibuya. But mna ndimbonile uThixo ayiphilisa ipain. Into beyihlupha esibelekweni ayiphinde ibuye. Ndibonisa amandla kaThixo, kandiqhubele uYesu isandla esikhulu. Sengiyothandaza bazalwane. Phambi isandla sisonke. Sengiyothandaza. Moya wam uthi yebo. Uthi yebo. Uthi yebo. Moya wami Uthi yebo, uthi Awu, Jesu. Mvuseni. Nkosi yami. Mafika late uyala. Uyala mafika late. Moya wam uthi yebo, ima lapha. Uthi yebo. Namhlanje nginawe shaqa. Yebo. Was uthi yebo. Uthi yebo, Nkosi yami. Sizawungena kumkhona umkhuleko esizongena kuwo manje. Then after that prayer bese ngikhulekela wonke umuntu kuyala. Yes. Phambi isandla. Thank you, Jesus. Amanye ama-usher. Okay, angiqale ngalo. Ngiyaziqaqa into zakho zonke eziboshiwe. Ngegama likaYesu. Everything eboshiwe empilweni yakho. Break loose. Loose. Break it in the name of Jesus. Yes, Lord. Khawubuye mama. Khawubuye, buya mama, buya. Esetshenzwa namhlanje. Buya mama, qobeleni isandla. Qobeleni isandla, buya mama, buya. Siyakhulula namhlanje. Lento ekuhluphayo isaphinde ikuhluphe. Sama. Haka. Phamisa. Beka mama, thandaza. Mighty Jesus. Siyabonga Nkosi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Mighty Jesus. Mighty warrior, you are mighty warrior. Thank you, Jesus. Jehovah. Sebenza. Is your name. Usebenza building. Usebenza building wena. Hayi wena ufaneleka ukuthi ngabe usebenza building. So right manje. Right. Amen. Yanobuso bakho buthi. Thank you, Jesus. Sebenza building. Uyawufuna omunye umsebenzi? Uyawufuna? Ufuna umove apha ebuilding uye kwenye indawo. I'm serious. Uyawufuna? Amen. Ubeka isandla la. Ubeka isandla. Beka ujonge into uThixo azoyenza. Thank you, Jesus. Grace, mercy and favor in Jesus' name. Hallelujah. God bless you. Awu papa iphela uvalelise lokhu baxelela nje ukuthi ndiyahamba. Bazohleka phambi isandla mntana. Sihambile ugogo. Kwenzakalani sisi? Uyavuvukala inyawo. Vele bazali bantu abadala kunormal vele mawukhulelwe uvuvukala inyawo. Is it normal? Is it normal? Vele kuba njalo. It depends kuya ngabantu. Okay. All right. So yini uyizwayo? Andiva. Uyamuva xa ishukuma bese kuthina apha ezinyaweni zakho. Kuba buhlungu xa umntana eshukuma izinyawo zakho ziba painful. Okay. Is that normal nayo? Xa umntwana eshukuma izinyawo zifuthe zibe buhlungu. Is it normal? Hayi. Unaye umntana wena? Okay. Funa umuntu omdala. Kuba njalo mama. Xa umuntu ekhulelwe umntwana xa eshukuma esiswini iinyawo zakhe zithi fu, fu. Is it normal? It's not normal. It's not normal. Le nto yokufutha kwezinyawo zithi fu, fu ayikho normal ne? Okay. Phamisa ke sisi isandla. Sizobona if inormal izazibonakalela, if ayikho futhi normal izazibonakalela. Thank you Jesus. Nkosi yami ugogo ukubula ithusi. Thank you Jesus. Baba thina kasazi moya ingcwele wena uyazi ukuthi makushukuma umntwana inyawo ziyafutha. Mangabe umbhulelo mangabe umeqo right now in the name of Jesus ngiyawuphuza lo moya phuma ungaphinde ubuye in the name of Jesus. Thank you Holy Spirit. Saphisana sakho. Thank you Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Uzodeliver safe. Akho nto izokwenzeka embi. In Jesus name. Amen. God bless you. Bese hamba sisi. Ngicela siphakameni ngenyawo. Ngicela siphakame ngenyawo. Siphakame ngenyawo. There's a prayer engifuna siyenze. Then after that beke wonke umuntu isandla. Hallelujah. Ni ready? Are you ready to pray? Khawuzilule, khawuzilule. Khawustretch uzilule. Thank you Jesus. Yazilule, zilule. Ngifuna usokhuleka bazalwane. When I stop the prayer, now you stop praying. When I say pray, you pray. When I say stop the prayer, or when I say hold your prayer, you stop or you hold your prayer, right? Right bazalwane? Ngifuna wonke umuntu athandaze manje. Usithandazela wena, thandazela wena. Kukho izinto zakho ezidelayile, kukho izinto zakho ezibanjiwe somewhere. You are praying for yourself. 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 Sisi wami. Akoza la ngikubeka isandla. Yes wena. Akoze nje la ngikubeka isandla. Nkosi yami Jesu. Ukhonza phi sisi? Okay. All right. Phamisa isandla. Nkosi. Thank you Lord. Baba siyabonga. Izwi lakho lithi Nkosi okungenzeki kubantu wena Thixo kuyenzeka. Ngenelela Thixo wethu. Ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu phila ngenelela Moya Ngcwele. In the name of Jesus. Sakados Sikabaya. Labos Akadimandobosia. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Thank you Moya Ngcwele. God bless you. God bless you sisi wami. Shalani uThixo isandla esikhulu. Lalelani sesiyothandaza. Yonke into, wonke umoya obophe izinto zakho, every spirit esivale izinto zakho ukuthi ungaphumeleli, be it a spirit esibuya from the house of your father, be it a spirit that comes from the house of your mother, be it a spirit esibuya from your neighbor, be it a spirit esibuya from your relative, your family, be it a spirit esibuya from your friends, be it a spirit esibuya from ekuhlaleni endaweni okanye esitratweni ohlala kuso, kunomthakathi othile owenze i-covenant ukuthi abantu bakule strata soze baphumelele, be it a spirit noma ngabe sibuya ngaphansi kwamanzi. Most of the people la bangibachecka in the spirit batrabula umoya wasemanzini. Haleluya. Idemoni lasemanzini apha eMthatha liyadelela kakhulu. Abantu abaninzi babanjwa ilo moya wama-water spirits. Umoya wama-water spirit ngabantu abathi xa bekusebenza beganga impilo yakho, basebenza into yabo inamanzi phakathi. Amen. Basebenza ngamanzi, bathumela ngala amadimoni, imimoya abayilanda ngaphansi kwamanzi olwandle, and those are very stubborn demons, le moya ama-water spirits. Amen. So abantu abaninzi apha babanjwe ilo moya, but sizokhuleka manje, and ngifuna xa sikhuleka manje just for 3 minutes, 3 minutes. When I say stop prayer, you stop. Everyone okhona la, everyone who's watching us, everyone will get this video later, ngicela ukuthi do this prayer esiyenzayo nawe, pray as well egameni lenkosi yethu Yesu. Hallelujah. Are you ready now? Come on, ningasabi. UNkulunkulu makasebenza uyasebenza. Abanye bangenibuka emehlweni, uvalo oluniphethe. Angisibo labefundisi abazothi I saw you yesterday with angizingeni lezo, unless if uThixo athi ngikutshele, ngizakutshela. So ungasabi. When the Spirit of the Lord moves and begin to search and begin to reveal things, it's kufanele sikujabulele ukuthi okay, kusho ukuthi uNkulunkulu uyasebenza la. Na uNkulunkulu kufanele ukulangazelele ukuthi nami, Nkosi, kwangathi Nkosi ngibone nami. Angithi kumnandi uma ngabe uNkulunkulu ezokubona, adile neproblem yakho? Akukho mnandi? Kumnandi, angisho? Yes. Ngifuna ukuthi uyothandaza. You are praying for your life. Le eyakho iprayer lo yenza manje eyakho, ekugcineni uzo include your family kule family. Sivala ispirit, umoya wokufa ngalesi sikhathi. Kukho abantu abangcwaba too much ngelixesha. Abantu bakhona nje bahamba nge-car accident, abantu bakhona bahamba ngokuhlatshwa, bagwazwe kwezandawo, okanye badibane nomuntu nje, umuntu avele akuhlabe ngomukhwa, ekuhlabe ngomese. So siyovala lowo moya. Ni right? Any weapon, any weapon, be it isibhamu efamilini yakho, we break it. Be it umese, we break it. Be it car accident, we break it. Nje umoya ohamba nokufa phakathi. Are you ready now? Are you ready? 1 2 3, let's go, pray. Baba, egameni lenkosi uJesu, sibongile uNkulunkulu wethu, sibongile Dwala, sibongile Mdala wezinsuku, sibongile Sonini nanini. Baba, egameni lika Jesu, naba abantwana bakho Nkosi, Moya Oyingcwele, nayi imindeni yethu. Father, in the name of Jesus, siyayikhuza yonke imimoya, moya yokufa, moya ama accident, moya wesibhamu, moya wemela, in the name of Jesus. Bawethu namandla, siyawubreaka lo moya ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu ayingcwele, khulula abantwana bakho ngegama likaYesu, ngegama elinamandla, ngegama Baba eliphilileyo. Father, in the name of Jesus, we come against every spirit, we come against every demon. In the mighty name of Jesus, we declare and we decree, in the mighty name of Jesus, no weapon formed against us. shall be able to prosper. In the mighty name of Jesus, Spirit of the living God, take charge and take control. Deliver your people now. Deliver them right now. Deliver them right now. Deliver them now. Deliver them in the name of Jesus. Libaboshekelebonda bababosa. Shimababose keyamanda kabos. Yes, Lord. Yes. Yes, Jesus. Yes. Yes, Jesus. Yes. Yes, Jesus. Yes. Yes, Lord Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Break every spirit. Break every powers. In Jesus' name, we speak deliverance. We speak healing, restoration, Almighty God. In Jesus' mighty name, we declare and we decree in the mighty name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In Jesus' name. Shaya izandla zakho kakhulu egameni likaJesu. Oh, glory to Jesus. Oh, glory to Jesus. Everybody beka isandla sakho saka right ekhanda lakho. Beka isandla sakho saka left esiswini. Mighty Jesus. Hallelujah. So sibekile? So sibekile? Ngifuna ukuthi ukhulume phezu kwempilo yakho. Say Father, everybody say Father, in the name of Jesus, right now I come against every spirit assigned against me to hold my life back in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, right now I come against every spirit of delay upon my life in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, right now, every altar where my name is called, I destroy those altars in the name of Jesus. I send the fire of the Holy Ghost upon every altar that is calling my name in Jesus' name. Father, I break out from every evil altars in the name of Jesus. Father, I cancel the spirit of death upon my life, upon my family, in the name of Jesus, upon my children, in the name of Jesus. Father, I declare and I decree deliverance upon my life in Jesus' mighty name. Amen. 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 In Jesus' name. Shaya izandla zakho bese uyabonga. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga Dwala lamandla. Siyabonga mdala wezinsuku. Siyabonga Alpha. Siyabonga Omega. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Sibonga ukusebenza kwakho kule ndawo. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Shayelani uNkulunkulu izandla kakhulu egameni lenkosi. Thank you. Siyabonga kakhulu bazalwane basemthatha. uNkulunkulu anibusise nonke and thank you for coming. This was our last night prayer or 6 to 6 until we meet 2025. 2025 i-crossover yethu izobe iseThekwini abaphumelelayo 6 to 6 wethu uzobe useThekwini umhla ka 28. 29 30, 3 days sizobe sine fasting, praying for our crossover from 28, 29, 30. Then on the 31st we are crossing over to 2025. UNkulunkulu anibusise egameni lenkosi ethu Jesu waseNazaretha. Ngicela ukubeka bonke abantu izandla egameni lenkosi, ngibakhulekele. Mfundisi, buze usithathele igrace, usithathele ufefe egameni lenkosi. UNkulunkulu anibusise nonke egameni lenkosi ethu Yesu. Ababhalayo, bantwana bami, nibhale kahle. All the best, niphase ngoJanuary. Ngifuna ukubona ama report egameni lika Jesu before nibuyele esikolweni, ngiwakhulekele. After nithole stationery, ngesikhulekele futhi naso i-stationery, bese niyaphindela ke esikolweni. Buya mfundisi, cela ama line. Okay, before mfundisi athandaza, ukhona umuntu okhona la ongasindiswanga othi, "Man of God, mina ngiyamdinga uYesu empilweni yami"? Mangabe ukhona la, please cela uphakamisa isandla sakho. You are not saved, you have never received Jesus Christ as your Lord and as your Savior, kodwa ukhona la namhlanje. Khona umuntu ongasindiswa, ongakamamukela uYesu phakathi kwale ndawo? Andibone isandla. Nisindisiwe nonke la? Hayi bazalwane, serious? Ake siqhwabele uYesu elikhulu ihlombe. Izani, ngicela nindlulise abantu abadala. Cela ukuthi kuze abantu abadala kuqala. Ya, ozani, ozani bomama nabomakhulu, izani. And then emva koko everybody uzobe sekayalandela. Siqale ngabo. Yoyika into ukuthi bame pha ezilayinini, niyabaphusha, niyabawisa. Abanye abeze ngapha, abanye abeze ngapha. Waza mfundisi, uzothandaza egameni lenkosi uYesu. Glory to Jesus. Siyabulela bazalwane, siphathe kakuhle, lasiphekela kamnandi, yonke into nisenzele. Siyambulela uThixo kakhulu ngani bantu baseMthatha, nisenabo ububele nokho. UThixo anisikelele, nisenawo umusa egameni lenkosi. Thandaza mfundisi. Kube kuhle kuwena Moya Oyingcwele ukuba sihlangane endlini yakho. Kube kuhle ezulwini ukuba sizodibana sidumise wena Thixo odume ngokulunga. Ngempela unguThixo ongasilahli ngaso sonke isikhathi. Sibongile for every deliverance that took place in this place, Moya Oyingcwele. Sibongile for every prophetic word that has fallen in this place, Thixo namandla. All the prophetic word that has fallen shall come to pass, Moya Oyingcwele. Senzele Nkosi umusa, senzele Nkosi inceba, Thixo odume ngokulunga. Sivulela iminyango engakazi ivuleke empilweni zethu, Thixo namhlanje. Ukungena kwethu kule nkonzo mangafani, Thixo namandla, nezolo lethu. Phuma nathi ke, Moya Oyingcwele, masizophuma. Sikhahlela amadimoni ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sofika ekhaya uSathane esilindile, kodwa ngeke asithole ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Londoloza bazohamba ngezimoto ama long distance, Thixo namandla. Sithumela umlilo wasekhaya ezulwini emgaqweni. Nabazosala conse eMthatha, Thixo namandla. Siyawakriphula amadimoni aseMthatha. Azodamane ebuye empilweni zabo nasemakhaya abo, Thixo namandla. Sithi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha awanasabelo, Thixo namandla. Siyabonga for inkonzo yakho, Thixo dume ngokulunga. Mayibe iphunge elihle ekhaya ezulwini lenkonzo. Kube kuhle kuwena, Moya Ongcwele, ukuthi sihlangane. Through everything that has happened, wena walwa ukuthi sizohlangana, Thixo namandla. Wasithwala kusukela izolo ngo6 sekuze ku6 bese uplanile, Thixo namandla. Akukho kuba okwenzakalile. Siyabonga, Moya Ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu waIsrayeli. Silondeke Nkosi ngabanye ngabanye, Thixo namandla. Sambe nomlilo wakho Nkosi. Mayesho umntwana wakho ethi Meso namandla, we cancel premature death upon our families. We lock, Meso namandla, premature death upon our families, Thixo namandla. We heal the sick with the blood of Jesus upon our families, Thixo namandla. Abadla amaphilisi, Thixo namandla, with failing organs, those organs shall respond, Melusi olungileyo, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sicela, Thixo olungileyo, abangalala ubuthongo ngale nkonzo yanamhlanje, they shall sleep ubuthongo. Bonke abane stress, Moya Oyingcwele, wena ngenelela Nkosi enkingeni zabo, Moya Oyingcwele. Bonke, Meso namandla, that have financial problems, Thixo namandla, wena shintsha their story, Moya Oyingcwele. Balondoloze, ubasize, Thixo namandla. Abanye baba amapasi abakomashonisa, Moya Oyingcwele, hambela kubona, Thixo namandla. Ibakhiphe melusolungileyo, ibakhiphe ngegama likaJesu Kristu. Abanye basazothemba wena ukuthi bazoyithola imisebenzi, ngoba wena unguThixo onganawo amasizini. Mathiwa this is the season ongaqhashwa khona, wena unguThixo ozobaqhasha, Moya Oyingcwele. Ibadirecte, Moya Oyingcwele, la bezogogoda khona, bavuleleke, Moya Oyingcwele. Siyabonga Nkosi for meso namandla umntwana wakho, Thixo namandla, osithumelele yona, Thixo namandla, Apostle MJ Shabalala. Thixo namandla, sithumela umlilo upon his family, upon his life. Cover him with his grace, Moya Ongcwele, and every team that is serving under this ministry. Thixo namandla, sithumela umlilo emakhaya abo nasempilweni zabo. Ibenzela umusa Nkosi, ibenzela unceba, Moya Ongcwele, ngokuyikhandla kwabo baseve phansi kwakho, Thixo namandla. Abaseveli, Thixo namandla, eAgle Mountain, kodwa basevela izulu, Moya Oyingcwele. Benzela umusa, ubavulela iminyango, Thixo namandla. Abagulayo ngokuseva, Moya Oyingcwele, mabaphiliswe, Moya Oyingcwele. Abazalwane bonke, Thixo namandla, ngibakhava ngegazi lika Jesu Kristu waseNazaretha. I speak grace upon them, I speak your favor upon them, Thixo namandla. Let closed doors be open ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Meso namandla, benzela umusa makuzofika uDecember. Ibahlekise, Thixo namandla, ungakapheli u3 weeks they shall receive miracles, Moya Oyingcwele. Sibongileke Nkosi, phuma nathi masiyophuma kule nkonzo. Sikhava ingozi ngegama lika Jesu Kristu. Ibo uNkulunkulu, Thixo namandla, umusa nothando nodlelana koMoya Oyingcwele makube nathi azabuya uJesu elanda ibandla lakhe manje uzophana phakade. Amen. Like a soldier in the army, I am saved.